Aloha nō kākou e nā hoa pili o ka ʻōlelo Hawaiʻi e huli hoʻolohe mai nei i ka leo hea e heahea aku ana mai Lānaʻi aku, ka ʻāina o Pahulu, ke akua wahine i hānau ai, a kahi hoʻi a Kāne i noho ai i kona wā i hiki mua mai ai i ka pae moku o Hawaiʻi nei. Eia mākou i ka ʻāina nona ka inoa ʻo Ululāʻau, a kapa ʻia hoʻi ʻo Lānaʻi i kēia au, i ka malu o kona piko ʻolu o Lānaʻi Hale. ʻO wau hoʻi kēia ʻo Puakea. ʻO Hauʻoli kēia. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. A eia lā, mākou ʻekolu ma Lānaʻi City, ma Lānaʻi, moku o Ululāʻau. Kaila nō hoʻi. Eia lā. Lele wale kākou. ʻAʻole paha lele wale. ʻAʻole maʻalahi loa ka lele ʻana mai. Mahalo i ka mokulele. ʻAe, mahalo i ka mokulele a me ka poʻe kākoʻo a me ka poʻe kōkua. No ka mea, i ka pō nei, kulu aumoe o ka pō nei, ua hū kahi pilikia, hiki ke wehewehe mai he wahi moʻolelo pōkole, a ua ʻike i ka minuke hope loa, ʻaʻole pili pono ka ipu hoʻolele leo i loaʻa ʻē iā mākou i ka mīkini hoʻopaʻa leo. He maikaʻi hoʻi ke kūlana o nā mea ʻelua, ʻaʻole naʻe i pili. Ua hewa. A no laila, i ke kulu aumoe, ua kelepona wau i ke kanaka nona ka hale kūʻai a hoʻopilikia iā ia, a ʻo, noi haʻahaʻa iā ia e kōkua mai a mea mai ʻo ia hiki hoʻi i ke kakahiaka. Akā ua paʻa ka noho ma ka mokulele i ka hapalua hola ʻeono. No laila, ua ʻae ʻoluʻolu ʻoe, ʻeā, e Tuti, e noho paʻa ma Honolulu a kali a loaʻa kēlā mau ipu hoʻolele leo. A loaʻa, a ua lele mai ʻoe. Mahalo. E naʻe, ua lele mai ʻoe ʻeono hola ma hope o māua ʻo Hauʻoli. E pehea, lele ʻoe i ʻō i ʻaneʻi ma Honolulu i ke kiʻi ʻana i ia pono? ʻAʻole loa. I ʻelua mau wahi wale nō aʻu i hele aku ai a ua loaʻa nā pono a hoʻi mai. ʻO ia. A i lele mai i ʻaneʻi. ʻEā. Mea, kāhāhā hoʻi a i ʻole kupaianaha iaʻu, no ka mea, e heluhelu ana wau ka moʻolelo o Kaʻala. A i loko o ia moʻolelo, loaʻa ka nā ʻōlelo a a wai a Kaʻaialiʻi, ʻo ia ke kāne i i aloha iā Kaʻala. ʻEā. I ko lāua kaʻawale ʻana, ua hea aku hoʻi lāua i nā ʻōlelo aloha i kekahi kekahi, a me ka ʻōlelo nō e pili ana i ka manu e lele aku a e hoʻi mai pēlā aku a manaʻo au, ʻo ia kā kākou hana kēia lā, e lele aku. Lele aku, lele mai. Kāu mea i wehewehe mai iaʻu, e? ʻAe. No ka mea, ua lele mua i Molokaʻi, ʻo koʻu mokulele, ua lele mua i Molokaʻi, a laila i Lānaʻi nei, a ua lohe wau, ua lele pū ʻolua i Molokaʻi. I Molokaʻi aku nei māua, ʻeā. I Molokaʻi, a laila pae ma Lānaʻi, a ua hoʻomau i Kapalua, Maui. ʻAʻole māua i hoʻomau, ua hoʻomau aku i kēlā mokulele. ʻAe, a i ka hiki ʻana mai i kēia kakahiaka, ua nalo kā mākou mau ukana. ʻAʻole i hiki pū mai. A ua ʻimi laki hoʻi, loaʻa kahi kaikamahine ma kēlā kahua mokulele, ʻo ia ke kaikamahine a Aunty Elaine Kaʻōpuiki a me Uncle Sam. Nāna i kōkua iā māua, kelepona ʻo ia, ʻImi hele ʻo ia i kēlā ukana, manaʻo ʻo ia ma Molokaʻi paha, a ma Honolulu paha, ʻaʻole ʻo ia ʻike pono. Kelepona aku ʻo ia iā Honolulu, a loaʻa hoʻi, a kauoha ʻo ia iā lākou e hoʻouna koke mai, no ka mea, ʻōlelo wau, e hoʻokipa ana mākou i kou mau mākua i kēia lā i ka ʻaina awakea, a aia ka meaʻai i loko o kēlā mau, mau paike a pahu. So ua kōkua nui ʻo ia iā, iā māua. Mahalo hoʻi iā Mapuana, ʻeā. ʻOluʻolu ʻo ia. ʻEā. ʻOluʻolu ka poʻe o ʻaneʻi. I koʻu pae, pae ʻana mai o ka mokulele ma kēia mokupuni, ua puka aʻela mākou ka poʻe i hoʻokū ma ʻaneʻi, mai loko o ka mokulele mai. A ua minoʻaka wale mai ka, nā, nā poʻe hoʻokipa ma ka kahua mokulele a ua Nanea ka ʻike aku i nā maka. ʻAʻole lākou holo pūpū hulu a. ʻAʻole, noho wale a minoʻaka mai, aloha mai, mea aku au. ʻO ia paha ʻo Mapuana. ʻAʻole he mau ʻo poʻe noho kane i kekahi ʻohana ʻē aʻe paha. ʻO ʻeā. Ma laila. Ua ʻoluʻolu nō. Mahalo. He ʻāina aloha hoʻi ia. A loaʻa kahi poʻe ʻoluʻolu ma ʻaneʻi me me kākou ʻekolu, ʻeā? Pono paha e hoʻolauna mai inā hiki. A kamaʻilio me kēia, no ka mea, ʻo ʻo ʻolua hoʻi ke kumu a mākou i hele mai ai Lānaʻi nei. A ka manaʻo nui o kēia papahana, ʻo ia i lohe ʻia ka leo o ka poʻe ma nā mokupuni ʻē aʻe. ʻO ia wale. And then ua piʻi ka hopo. Mai hopo. E. ʻAʻole ʻike ka pono au ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole pono nō. E naʻe, hiki ke wehewehe. ʻOe pilikia au. A laki hoʻi loaʻa kou, kou kōkoʻolua ma ʻaneʻi. A hiki ke ʻōlelo mai ʻo wai kou inoa? ʻO wai kou? ʻAe, ʻo Elaine Kaʻōpuʻuiki. A, ʻo ia, a ʻo wai hoʻi kou hoa? A, Kamoela. Kaʻōpuʻuiki. A, ʻo ia. A, ʻo ʻoe ke kāne, a ʻo kēia ka wahine. ʻO ia. ʻAʻole Ke minoʻaka wale mai nei ʻo ia. Nānā kekahi i kekahi. Ua he kaona liʻiliʻi ʻo Lānaʻi, inā ua ʻokoʻa, ua lohe paha mākou. ʻAe. ʻEā. Ua ʻike nui ʻia ʻolua, ʻAnakala, ma ke kīwī kekahi manawa, ua Lawe ʻia ʻoukou ma muli o kāu hālau i Wakinekona, ʻeā, a he aha lā? No laila, hauʻoli hoʻi mākou e hoʻokani aku i kou leo ma mai Lānaʻi aku. Pehea ʻoe kēia lā, Uncle? A, maikaʻi nō. ʻO ia. ʻEā. Mahalo ka hele ʻana mai. Maopopo iaʻu, he mau hana kāu. ʻAʻole kaʻawale ka manawa a pau. A ʻoluʻolu kou hele ʻana mai. ʻAe, mahalo nui. ʻEā. Oh. A, he kupa ʻoe o ka ʻāina nei ʻo Lānaʻi. Ua hānau ʻia ʻoe ma Lānaʻi nei. ʻAe. ʻEā. A noho ʻoe ma ʻaneʻi i kēlā mau makahiki a pau. ʻAe. A, ʻo ia. E, he aha lā? Ma kahi o ka ʻehia makahiki kou noho ʻana ma Lānaʻi nei? Kala mai kuʻu mahaʻoi. He. ʻO ia hoʻi, ma kahi o ka 50 paha. ʻElua makahiki hele wau i loko o ka ka ʻAmi. Oh, ʻo ia? Oh, um, i kou, kou wā ʻōpio 20 paha makahiki hele aku e noho i laila. Ma hea ʻoe i noho ai i loko? Ma Kaleponi, ma? Ka Pilipino. ʻO ia kā, ʻai, yeah. A hoʻi mai, a noho hou ma Honolulu, a ma Lānaʻi nei, kala mai. Hoʻi mai a hopu kēlā keiki, keikimahine ma neʻi nei. Kēlā manawa i A, ʻo ia. I kou wā i komo ai i ka pūʻali koa, ʻaʻole ʻoe i male i kēlā manawa? A hoʻi mai ʻoe, a pili aku iā Aunty Elaine? ʻO ia lā. A. ʻO ia, ʻo ia. Hopu mene ʻo wau. A, ʻo ia. ʻO ia ka mea ʻeleu. A, Aunty, a, ua ʻōlelo ʻoe, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ʻaʻole hiki. Maopopo, yeah. No laila, ala ka nau e haʻi mai ka moʻolelo. Pololei a pololei ʻole. ʻōlelo mene ʻo ʻo ia, mamake ʻo ʻo wau, hele ʻōlelo kona pāpā mamake a mau male. Oh, a ʻo ia. So, hele wau ka hale, noho, ʻaʻole ʻōlelo ʻo wau, ʻo ia kalikani a wau ʻōlelo. ʻO wahine ʻōlelo. ʻŌlelo kou, kou pāpā, mamake. ʻO ia kuluna ʻōlelo mai, Dad, mamake ʻoe nei, male. Ka pāpā, hana paʻa kou waha. Hana paʻa kou waha. ʻO ia ka kane. Let him talk. Auē. ʻŌlelo, pono ʻoe e noi male kona pāpā. ʻAe. Ua ʻāpono koke ʻia. ʻAe. ʻŌlelo mai wau, a, mamake ko au male i kou keiki mahina. ʻAe, a nui ka uē. ʻO wai ka mea uē? Kona papa. A, ʻo ia. No ka mea. Slow talker. ʻAe. Ua kali a lōʻihi paha. ʻAʻole like me mea, ʻaʻole like me Kaiāliʻi i loko o kēlā moʻolelo a Kaʻala. ʻAe, ʻae. Ma ka moʻolelo kaulana o Kaʻala no Lānaʻi nei, ua pono ke kāne e hakakā me kahi kanaka kaulana. ʻO ʻano pōmaikaʻi paha ʻoe e Uncle. Ma ka. Hea kēlā hoa hakakā. Koe koʻu hoa mai. ʻAe, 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 ʻae. ʻO koe ʻo Aunty Elaine paha. A he aha kāu hana ma Lānaʻi nei? I, i kēlā manawa i noi ai iā Aunty Elaine, he hana kāu kēlā? He hana cowboy. ʻO ia? I kēlā manawa, ʻae. Ho, a holo ma ka lio a... ʻAe, huli pīpī. Ua hānai pīpī lākou ma Lānaʻi nei i ia manawa? Ma mua, ia, ma mua nei ka pineapple. Oh, nui ka pīpī. ʻO ia. Ma ma uka nei, ma Pālāwai, ma ma hea lākou? Ma Koʻele. Ma Koʻele? Koʻele. Ia kēlā ʻaoʻao aku, ʻeā. A puni ʻo Lānaʻi Hale. Aia i hea ʻo Koʻele? Ka ʻaoʻao hea o kēia mokupuni? Ma luna kēlā, kēlā wahi ka hotel. ʻAe, ma uka aku o kēia ʻaoʻao. ʻAoʻao komohana paha. ʻAoʻao komohana o Lānaʻi Hale. ʻO ia paha ka ʻaoʻao hema paha, hema komohana, ma ka ʻaoʻao Kēlā ʻaoʻao hele, kēlā ʻaoʻao hele ʻoe iā Maunalei. ʻEā, ʻo, ma waena o Lānaʻi City a me Maunalei, ʻo ia ʻo koe. Lei Koʻele i ka ua. Hoa pili ʻo Maunalei, ʻeā. ʻIke ʻia nā kumu paina, nui ke kumu paina ma laila. A ma Koʻele hoʻi kēlā, ʻeā, nā kumu paina. A mai New Zealand. Kēlā ulu paina, kēlā ʻano paina. Ulu a nui, ulu a hewa. Kiʻe, kiʻe. ʻAe, ua kaulana ʻo Lānaʻi i kēlā ʻano paina kēia manawa, ʻeā? He hōʻailona kēlā no Lānaʻi nei. So, hana cowboy ʻoe, hana paniolo ʻoe. ʻAe. No. A lohe mai nei wau ka kēlā paniola. A kēlā manawa kēia kēia haole mai Hawaiʻi, ʻōlelo mai nei a mahapi pau ana kēlā. Oh, kēlā mahele hana. ʻEā. ʻAe, ʻo wai ka hui hana i kēlā manawa me ka pipi, ka poʻe hānai pipi, ʻo wai kēlā hui? ʻO, ʻo Dole kēlā i ia manawa? ʻO ia. No ka mea, no lākou ka ʻāina no ka wā. Castle and Cooke. Castle, ʻo ia lā, Castle and Cooke. Iā, iā lākou. Kēlā kuleana. Pehea ka lōʻihi kou hana ʻana i paniolo? ʻUmi. Lōʻihi nō. Lōʻihi nō, he mau makahiki wale nō. Mau makahiki. A hele wau a hana. Me kēia, ʻeā. ʻO ia ka ka manawa i hoʻomaka nui ai ka hoʻoulu ʻana i ka hala kahiki ma. A ua hele wau i loko ka ʻami. ʻEā, ʻae. Koa. ʻAe, ʻeā, a. Hoʻi mai, a hele wau ka hana. Me ka hala kahiki. Hala kahiki. I manawa. ʻEā, he aha kāu hana me lākou, kalaiwa? ʻEā. Hmm. Keu ka hana o ua mamaki. Kala mai, ʻai wale au. Pehea poʻe ma kou ʻohana? ʻO ʻoe wale nō, a i ʻole he mau keikina, ke kuaʻana paha kāu? Nui. Nui ʻoukou i kou ʻohana. Kēlā ka ʻōpū iki, kēlā ʻohana ka ʻōpū iki. Kaulana. Nui ka o mākou ʻohana. ʻEā, e, ʻehia ʻoukou keiki? 17 keiki. ʻO ia. ʻOe ka helu ʻehia? ʻEhā keiki, well, keiki wahine. And the rest is all Keikumāne. ʻEhā keikumahine wale nō, a ʻo ke koena he keiki kāne. 13. Hou, hauʻoli loa kekahi poʻe me kēlā ʻano. Poʻe Pākē paha hauʻoli. ʻEā, 13 mau keiki kāne. Helu ʻehia ʻoe i loko o kou ʻohana? ʻO ʻoe ka helu. ʻAoe. ʻElua. ʻO ʻoe ka helu ʻelua? ʻElua. Aia kou mau keiki nā ma lalo mai ou. Oh, ʻeā. ʻO, ʻo wai ka hānau mua? ʻO. Keikuahine. Kāne. He kāne, ʻo ia. ʻO, ʻae mai ka mua a ka hopena. Kāne ka ma mua. He kāne ka mea mua, keiki mua, a wahine mai, a i ʻole kāne mai. Me kēlā nui paʻakikī, ʻeā, koina paha. Ke ola nei nō ʻoukou a pau? ʻEhia ka poʻe, ʻehia ka helu o nā keiki koe kēia manawa? One brother make. Hala hoʻokahi. ʻEono. O nā keiki kāne. E ʻehia keikumahine i koe? Still four. ʻEhā. So ʻumi ʻoukou kēia manawa. Hala ʻehiku. He nui, nui ka poʻe Kaʻōpūiki ma Lānaʻi nei, ʻeā. Ua ʻimi au i kau helu kelepona i ka puke kelepona. Aia ʻekolu paha, ʻehā Kaʻōpūiki ma Lānaʻi kēia manawa. Ma ka puke helu kelepona, manaʻo au, ʻekolu a ʻehā paha. So, ua, ʻeā, kēlā me, ua neʻe aku kekahi o nā kai, kaikaina, kaikuaʻana, kaikuahine, ua neʻe aku lākou i nā wahi ʻē aʻe, Honolulu paha. Aia nō ʻOi, ʻoukou ha. a pau i ʻaneʻi. Waimānalo. Ma ʻaneʻi nō. ʻElua, ʻelua kane a i Honolulu. ʻO ia. ʻO ia. Ma Honolulu, ma Waimānalo. ʻAʻole. Ma. Kamaʻāina au kekahi ʻohana Kaʻōpūiki ma Kailua, Waimānalo paha. ʻO Victoria Kaʻōpūiki. Male paha ʻo ia kekahi kāne Kaʻōpūiki paha. ʻO ia ka, ʻo ia ke kupuna. ʻO ia. No hea mai kēlā inoa ʻo Kaʻōpūiki? Mai ka ʻōpū liʻiliʻi o kekahi mea kau He nīnau. ʻAʻole iki. Nīnau mai nei kuʻu pāpā. Ua ʻike. Inoa, kēlā inoa. ʻEā. Kona inoa ʻelua. Oh, ʻelua ona inoa, a ʻo ia ka, ka lua. Inoa hoʻokahi Kaluaʻōpele. Kaluaʻōpele, Kaʻōpūiki. Hoi, he ʻohana paha kēia mai uh, Hawaiʻi mai. Kaʻōpūiki, Kaluaʻōpele. Kēlā, ʻeā. So mai Hawaiʻi mai paha kēia ʻohana a neʻe mai noho ma Lānaʻi. A mai, mai Hawaiʻi, a Maui, Kauaʻi. Oh, mai nā moho, a neʻe mai. And koe kekahi ma Kauaʻi a ma Maui a ma Hawaiʻi. Aia kekahi a hiki ke. So he ʻohana nui kēia. ʻEā. ʻEā, i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe, a ma ʻaneʻi, male ʻolua, hānau keiki, ʻehia āu keiki? ʻEhia ʻoe? ʻEhia? ʻElua, ʻeā. Keiki kāne, keikumahine? Oh, kahi a kekahi. He, hele kūʻai. I wahi keiki. Oh, he kiʻi wale i ko ʻolua makemake. Oh, lucky hoʻi. I maikaʻi nā hale kūʻai ma Lānaʻi nei. ʻO ia kaʻu i ʻōlelo ai. So, ʻo wai kāu poʻe keiki, nā keiki? Mākua ana. A, ʻo ia? A, kona... Kona ʻohana. Ka mākua. Kahoʻohalahala. ʻEā, kona, ʻo ia kona kaikunāne, ʻo Saul Kahoʻohalahala. ʻEā. A, ʻo ia. Kou. Kou ka, kou kani. Me, me Kahoʻohala grandma, uh, brother and sister. ʻO ia? Oh, pēlā i pili ai, ʻeā. A ʻo kāu keiki kāne, ʻo wai kāu keiki kāne? Koʻu ʻohana. Maikaʻi. A, ʻo ia? Kona ʻohana. ʻO Nāpaepae. Nāpaepae. A, i ka pōmaikaʻi ʻolua. A ua ʻike wau kāu moʻopuna, ʻo wai kāu, kona inoa? ʻEkolu moʻopuna. ʻEkolu? A, ʻo ia. Poʻopaʻakikī. Poʻopaʻakikī. ʻO ia ke ʻano o ka moʻopuna. Like paha me ka tūtū ko lākou wā ʻōpio. Pēlā hoʻi ʻoe i kou wā ʻōpio. Kuhi nei ʻo Aunty Elaine iā ʻAnakala nei. ʻO ia ka mea poʻopaʻakikī kona wā ʻōpio. Pēlā nō ʻAnakala. He ʻoiaʻiʻo anei kēlā? ʻAʻole pilikia. Mai haʻi ma ka lekiō. Hiki iā kāu ke moʻolelo ma hope. Hiki ke haʻi ma ka maka. A pehea lā? ʻAi. Inā ua noho wau i ka ʻohana me 17 mau keiki, poʻopaʻakikī paha wau. ʻEā. Kamaliʻi wale nō a kia. A ua hānai ʻia ʻoukou, hānau ʻia ʻoukou a pau ma ʻaneʻi ma Lānaʻi nei, kou ʻohana a pau? ʻO ia hoʻi. He poʻe mahiʻai paha nā mākua, a i ʻole hana me ka hui hānai pipi, he aha ka hana o ka ʻolu, ko ʻolua mākua, ka makua kāne me ka. Ka kuʻu pāpā, a hana ʻo ia ka paniola. ʻO ia, me kēlā hui pipi. And kuʻu māmā, ʻaʻole hana no ka hale mālama Mālama i nā keiki. Oh, ua lawa kāna hana me kēlā. Hele mākou lawaiʻa, hele kiʻi ʻai ma ka kahakai and hoʻi mai a ʻai kēlā mea. ʻAe. E, ma hea ʻoukou i noho ai kēlā manawa? Keeaumoku. Keeaumoku? Ki? Keo. Keomoku. Aia ia ma ka ʻaoʻao Molokaʻi o kēia? ʻAʻole a Lahaina. Oh, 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 huli aku nānā iā Lahaina. Ma kahi o Lopā. Kahi o kēlā kokoke, a, ʻo ia. So, ma kēlā ʻaoʻao, ʻo ia ka ʻaoʻao maloʻo, ʻeā? ʻAno maloʻo kēlā, kēlā. Pehea i loaʻa ai ka wai iā ʻoukou? Kēlā manawa, wai paipa? ʻAe, inu, ʻaʻale, inu ka wai a Oh, kēlā, oh, kēlā, oh, yeah, ka puka. Puna wai. Oh, yeah. ʻAʻole, ʻaʻole ka, mākou ka puka, inu kēlā wai. ʻAe, ma muli o ka, ka ua ma Lānaʻi Hale, kulu iho kēlā wai i loko o ka ʻāina. Kēlā wai, a loaʻa ka paʻakai i loko. Oh, kēlā, yeah, wai. Wai kai. Wai kai, ʻae. Yeah. But hiki ke inu, hiki naʻe ke inu. Hoʻoikaika paha i ke kino. Hiki ke inu. Mākou maʻa kēlā wai. Yeah. Manaʻo mai mākou kēia wai i luna nei, ʻaʻole me ke. ʻAno, yeah. Mākou kēlā wai. Muʻemuʻe paha e, ʻano muʻemuʻe kēlā ia wai, ʻaʻahe ona ʻono e, kēlā wai kai e. Pēlā paha ma Niʻihau, ʻano. Pēlā nō. Yeah, ʻokoʻa, he ʻono hoʻi ko ka wai. ʻOno nō ka wai o Niʻihau. ʻO ia. He wai ua kā mākou. Oh. Kahi ka wai. Ah, mālama ʻia i ke kani, kēlā mea nui. I loko o ka pahu wai, e. Ah, ʻo ia. But, ʻaʻole ʻoukou mālama kahi pahu wai nui me kēlā ʻano. Wai puna wai. Kekahi manawa, kekahi manawa. Lo. Ka ua. Mālama. Ma, e. Mālama ka wai. ʻEā lā. A i hea ʻoukou, oh, he mau nīnau hoʻi kaʻu pili ana i ka noho ʻana ma Lānaʻi nei. But, oh, ʻelua minuke koe, oh, he hiki ke nīele. A i hea ʻoukou i hele ai ke kula? Ua hele nā kamaliʻi a pau ke kula? A ʻo wau, a i uka nei. Ma Lānaʻi City, yeah, ma kahi, yeah. A, be. Kau ma luna ka lio. Hele mai i uka nei ma luna ka lio a hele i ke kula. Be, ʻano mamao kēlā, ʻeā? ʻEhia mile hoʻi mai Keʻeaumoku a piʻi mai i Lānaʻi, Lānaʻi City? ʻEwalu paha. ʻUmikūmāhiku. ʻO ia ka, oh. He mau hola hoʻi ka holo ʻana a hoʻi Hele aku. mai mākou hele ka kula, ʻaʻole hoʻi. Oh, yeah. Ka hopena pule. Yeah, ka, Noho ma ʻaneʻi, yeah. yeah, noho ma ʻaneʻi, hele ka kula. ʻAe. Hoʻi. Pa, Yeah, pau ka kula Pōʻahā. Pōʻahā. A, hoʻi. Hoʻi aku. A noho ma laila me ka ʻohana. ʻAe. So na, ma hea ʻoukou i noho ai ma Lānaʻi City? Ma ka hale o kahi ʻohana ma? Me ka ʻohana. A, ʻo ia, kahi ʻanakala paha, kahi. Yeah. Ke hākilo mai nei ʻoe i ka, oh, no ka mea, pono e hoʻomaha iki a mahalo iā Grace Pacific, na lākou i kākoʻo mai i kēia papahana nei, mahalo e Grace Pacific, a hoʻi koke mai kākou. Ka nani, yeah. Lua, yeah. Haʻina hou, haʻina hou mai. Oh, he nani hoʻi. Na wai i haku kēia? Na, na Puaʻala Nuʻuhiwa. Ua hana mua wau me lāua ʻelua a na Kamuela Fong hoʻi i haku nā, nā, ʻeā. ʻAe, nā huaʻōlelo, ʻeā. ʻEā. He nani. Me he mele ʻano hou kēia no Lānaʻi, ʻeā? ʻAʻole nui nā mele no Lānaʻi, ʻeā? He mele aloha kēia. Oh, ʻeā. He, ʻo kēia kāu mau mele i lawe mai ai e hauʻoli. Kākoʻo wau i kekahi hoa, hoa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō kahi wai kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ʻeā. Ke hoʻopaʻa ʻia nei kekahi lipine me kekahi puke hou, e, paʻi hou ʻia ana. Ah. Kahi puke hou no nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua kākoʻo wau, kākoʻo mākou, ʻekolu o mākou. Ua hīmeni ʻoukou E hīmeni kēia mau mele no nā mokupuni like ʻole, a ua hoʻopaʻa ʻia nā leo ma kekahi lipine kēia mau mele. And ʻakahi nō au aʻo mai kēlā mele Lānaʻi he manu me he manu kīkaha. Hoʻomanaʻo wau i ko lāua manawa i haku ai i kēlā mele, akā ʻaʻole wau maʻa kēlā manawa. A ʻakahi nō a ʻike pono nā huaʻōlelo a lohe i ke kani, he nani hoʻi. Kēlā manawa hana ʻoe me lākou. ʻAe, ua hana ma Kamehameha. Ea, kalena wale nō lāua ʻelua. Kalena wale nō ʻolua. He nani kēlā. But ʻo ia kahi hana maʻamau a ʻolua i kēia manawa, ʻeā, hīmeni mau ʻolua. ʻO ia lā. A, a. I loko ka hōkele. ʻAe, ʻo wai ka hōkele? ʻO mea lā. Hōkele ʻelua. ʻO, ʻo Manele Bay a me Koʻele, Koʻele, ʻo ia hoʻi ka lodge. A, pehea lā? ʻEhia hōkele ma kēia mokupuni nei? ʻElua wale nō. ʻElua. ʻEkolu paha me ka. ʻEā, ʻo ka hōkele o Lānaʻi, ʻeā? ʻAe, hōkele Lānaʻi. ʻO ia ka mea liʻiliʻi a ʻoluʻolu kēlā wahi. ʻEā, a ʻo Koʻele a me Manele, ʻo ia nā mea hou a kaila pipiʻi hoʻi. Pehea, nui ka poʻe malihini hiki mai ai? ʻAe. Kekahi manawa. Kekahi manawa. Kekahi manawa. ʻAʻole nui ma laila. ʻO ke, pehea, ke kauwela nui paha? ʻAʻole wau ʻike pono ka ʻoihana malihini. Nui ka kālā o kēlā, kēlā wahi. ʻAʻole hele mai ka poʻe. A ua pipiʻi ka noho ʻana, ʻeā. Mai ʻōlelo, mai ʻōlelo hoʻāhewahewa ʻo. ʻAe. ʻO pau koke ʻia kēia hana. ʻImi ʻoe i hana hou ma ke ʻano he Paniolo. Mape loa i ka, mape loa kēia poʻe, ʻau, pele kema. Manaʻolana nō, ʻaʻole lākou maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā hōkele. E naʻe, hana kāu keiki hānai ʻo Saul Kahoʻohalahala ma laila, ʻeā? Maopopo iā ia. ʻAʻole anei? Hiki iā ia ke hoʻomaopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi? No laila, akahele paha ka ʻōlelo ʻana. E naʻe, hīmeni mau ʻolua ma ka, ma ka hōkele. ʻEhia lā o ka pule ko ʻolua hīmeni ʻana ma laila? Mea, ʻehā lā o ka pule, ʻeā. I ka ke ahiahi? ʻAe. ʻO ʻolua wale nō? ʻAʻole. ʻEkolu mākou. ʻO ʻekolu. Kēlā ʻano hele wāwae a hīmeni, hoʻonanea. One time. Kekahi manawa, kekahi manawa. Thursday. ʻAe. Nui, nui ka haole hīmeni. ʻO ia. ʻO hīmeni haole ka ʻolua, hīmeni Yeah. Kēlā ʻano hapa Hawaiʻi, hapa haole, kēlā, ʻeā. Eia naʻe, hīmeni mau ʻolua no ka hālau kekahi, ʻeā, nā hīmeni Hawaiʻi. ʻEā. So, ya, ua hoʻomaka ʻoe i kāu hālau i kou wā ʻōpio? Um, ʻaʻole kēia manawa. ʻEā. ʻElua alakaʻi ʻo ia. ʻAe, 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 lilo lāua i kumu, ʻae. Aʻo ʻo ia, yeah. Lehua a me Lika. Akā, ua hoʻomaka ʻoe, ua begin ʻoe i kou wā ʻōpio, ua male ʻoe iā ʻAnakala i kēlā manawa? ʻAe. A, a, so ma hope o ka male ʻana, ma hope o ka male ʻana, hoʻomaka ʻoe e aʻo i ka hula. ʻEhia makahiki kēia hālau? Oh, I think, 40. ʻAe, ʻae. No laila, ʻoi 40 makahiki ko ʻolua noho paʻa male ʻana. ʻAe. ʻO ia? ʻO ia hoʻi, ʻo maikaʻi. ʻAe, ʻōpio nō kēlā. ʻAe. ʻO ia Social Security nō hoʻi. ʻAe. Loaʻa ka. Hīmeni kēlā, hīmeni. Hoʻokuʻu ʻoluʻolu. ʻAuē. Kana, no laila, ua aʻo ʻoe i ka hula ma Lānaʻi nei ma kahi o 40 makahiki. ʻEā. Ma mua, hoʻokahi wale nō hālau ma Lānaʻi. ʻAe. ʻO kāu hālau ʻo Laʻi ke Aloha? ʻAe. ʻO ia. Kēia manawa? ʻEhia? Nā hula o Laʻi ke Aloha. ʻAe. Hoʻokahi nō. Hoʻokahi hālau. Akā, ua ʻūniki iho nei ʻo ia i nā kumu ʻelua. ʻŪniki ʻo ia iā Lika Moon a Lehua Matsuoka. ʻEā. A no laila, loaʻa nō kā lāua hālau i ia manawa. Malaki. I Malaki, ʻeā. ʻOho ʻo ia. ʻAe, No laila, mea hou. ʻekolu mau hālau kēia manawa, a i ʻole ʻelua nō? Kēia, kēia manawa, ʻeā. ʻEkolu. ʻEkolu. Nā, nā hula o Laʻi ke Aloha, ʻo wai. ʻAʻole ʻike. ʻAʻole wau ʻike nā inoa o nā hālau ʻē aʻe. ʻAe. Ua ke kipa mai ʻo Lika Moon hiki iā ia ke wehewehe mai. E kipa mai kēia pule aʻe paha. Ua, ua kono ʻia ʻo Lika e hui pū mai me, me mākou a hū kona hilahila me kāna ʻōlelo, ʻAʻole hiki ua poina iaʻu. ʻAʻole paha. ʻO Lika kaʻu haumāna ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. A ʻōlelo wau, kapu ka poina ʻana. ʻAʻole hiki ke poina. Just hoʻomaʻamaʻa ʻoe, hoʻomaʻamaʻa, kamaʻilio ʻoe iā ʻAnakala. Pēlā ʻoe e hoʻomau ai. ʻO ia ka pilikia, ʻaʻole hoʻomaʻamaʻa. Pehea, ua nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma Lānaʻi nei? Ma, ma mua. Ma mua? Nui ka poʻe Hawaiʻi, ʻeā. Pehea i kou wā kamaliʻi? Iā ʻoe i hānai ʻia a nui wale, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe? ʻO kou mau mākua iā ʻoe? Hele, hele mākou ka kula kēlā manawa a ʻo mākou ʻōpio. ʻEā. ʻōlelo mai nei ʻaʻale. Pehea ma ka hale? Pehea ma ka hale? ʻŌlelo Hawaiʻi nō kou mau mākua iā ʻoe? Lohe mākou ka, ka mākou Makua. Makua ʻōlelo. E. A lohe mākou a hele mākou ka kula ʻōlelo mai nei ko ke kumu kula hoʻi ʻoe ʻōlelo Pelekania. Yeah, Pelekania. ʻAe. ʻAe. Kēlā manawa mākou ʻaʻole ʻike ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea a ka mākou makuakane ʻōlelo mai nei a hele ʻoe i ka kula e nonoʻo ʻoe ʻeā ka mea maikaʻi ʻōlelo ʻoe a come out half English. ʻAe, hapa hapa kēlā paʻiʻai, kēlā ʻōlelo paʻiʻai. Akā, iā kou pāpā i ʻōlelo ai iā ʻoe kēia ʻōlelo kauoha, ua ʻōlelo Hawaiʻi nō ʻo ia iā ʻoe? Ia manawa? Lākou, ʻae, kuʻu māmā, pāpā, ʻo kuʻu tūtū. ʻŌlelo Hawaiʻi nō. Hawaiʻi nō. Ua, ua ola kou tūtū i kou wā ʻōpio, noho ʻo ia me ʻoukou. Lohe mai nei mākou, ʻōlelo kā mākou kamaliʻi a a ʻo kou hūpō a ue ʻaʻole ʻaʻole akamai ʻōlelo Hawaiʻi. A. Le tūtū ʻaʻole iki. ʻEā. Pehea? You fella stupid. ʻAe, kēlā ʻano. ʻAe. Kēlā ʻano. ʻEā. Akā, ua noho ʻo ia me ʻoukou i kou wā ʻōpio, a ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. Kuʻu tūtū, ʻae. Ua make mai nei a ma i Kemoku. A, ʻo ia. ʻO ia kona wahi noho no kona wā ola a pau. ʻEā. ʻO ia ka makuahine o kou pāpā, a i ʻole kou makuahine? Yeah, kuʻu pāpā. Ma ka ʻaoʻao o ka pāpā. A, ʻo ia. Pōmaikaʻi hoʻi. Pehea, he aha kā ʻoukou hana i ko ʻoukou wā kamaliʻi ma ke ao mokupuni? Nui ka hana. Hele, Lawaiʻa. Lawaiʻa, hana wahie. Ah, ʻE, wahie. ʻE. ʻEā. Kā mākou hana. ʻO ka hele mākou kiʻi a ipu. Kēlā manawa a ma lalo le nui ka ka ipu poʻe poʻe noho ma ʻao. Ipu haole kēia? A kēlā kēlā ipu. Watermelon. Ipu haole? ʻAe, ʻae, kapa ʻia he ipu haole. ʻAe. Ua kala mai, ua ʻai wau kēia ipu hoʻolehōleo. Ka kā mākou kamaliʻi, kā mākou hana, Loaʻa kuʻu pāpā. a waʻa. Hele, Oh, hele, eh. hele Lahaina. Ah. Lawaiʻa i laila. Ah, ʻaʻole, hele, hele kiʻi ka mea, meaʻai no ka poʻe i Kemuku. Ah, Oh, a lawe i mai. Lānaʻi, a me i Lahaina ʻoukou e loaʻa i kā ʻoukou meaʻai. ʻAe. ʻAʻole ma Lānaʻi. Lānaʻi, ʻaʻohe ka hale kūʻai. Ah. An, Maila. e, eia kekahi, he, he piʻi nō hoʻi ke kiʻi ʻana mai. A Hele pe, mākou, hele ma, ka mākou kamaliʻi, a hele mākou a kiʻi kēlā ipu. Eh. A, ma, ma luna ka waʻa liʻiliʻi. Eh. Hele mākou me ka, Me ka ipu. a, kiʻi ka ipu. Yeah. Wai, a kiloi ma luna ka waʻa nui a. Lawe i mea, hoe i Yeah. Lahaina, kūʻai aku. ʻAe. ah, a loaʻa kālā, Loaʻa a hiki ke, kūʻai ka laiki, ka palaoa. nā pono. Ka palaoa. Ah. A, hoi mai. A, pehea, he Ka mamao mamao. kēlā, ʻeā, Eh. kēlā kōā kai, he mamao kēlā, ʻeā? ʻAe, a, ka, ka waʻa o kuʻu pāpā, a, kēlā, ka mikini. ʻEā. Mikini a. ʻO kēlā ʻenikini, kēlā mea. Ho, nui ka, ka uila. Aia. Ka uila. Nui ka uila. A hiki ke. Hele mākou, hoʻokahi ʻana huli kēlā uila, a holo kēlā mikini. Aia. ʻAe, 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 kēlā ʻenikini, kēlā ʻano, ʻae. Mikini. So ʻaʻole kēia he waʻa hoe, he waʻa pā paha, he. Kakalina. Oh, mai, Kakalina. pōmaikaʻi hoʻi. E naʻe he mamao hoʻi ʻo Lānaʻi i, ʻo Lahaina. Yeah. Mai Lānaʻi Lahaina, a kēlā ʻelua. Lua hola. Koke, yeah. Koke ʻekolu. Hola. Ka hele ʻana a haʻi mai. Lahaina. A laila ʻekolu hola ka haʻi mai. E hele ʻoukou i ka lā mālie wale nō? ʻAʻole. ʻAʻole. Hele. Kēlā kēia lā. Kēlā manawa, a, nui, nui ka nalu. ʻO ia, ʻo kai kai hoʻi. ʻO, E hele mākou, a, ʻaʻole ʻike kēia ʻano, kēia lā, a, ʻōlelo mai ka. ʻO, e, e, a, a e hoʻolaha lākou. ʻAʻole hele, ʻaʻole hele nui ka makani, nui ka, ka nalu. He. Kēlā manawa, ma, mākou nānā. Just nānā wale ʻoukou a ʻike kai ʻike ʻia. ʻAʻole mākou. I manawa, lohe ʻoe ka radio, a ʻaʻole hele, nui ka makani. ʻAe, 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 hoʻolaha nui ʻia. Nānā mākou. Yeah. ʻAno mōlaʻelaʻe a hele nō. He mea ʻAʻole, ʻaʻole wale nō. Hele aku. Hele mākou. ʻO kēia ipu haole hoʻi kāu mea nui e lawe ai e kūʻai aku. ʻAe. Ah, ʻo ia. Ipu, a, wahie. Ah, ʻo ia. Oh. ʻOki, ʻoki wahie ʻoukou. Kēlā manawa, kuke me ka wahie. Yeah. So, kūʻai ʻia ma Lahaina. Yeah. So, kēia poʻe, a, no, no Kemuku. A, ʻoki, hele mākou kiʻi. Hele, Lawe ah. ma Lahaina. Kēlā poʻe koe ma au, a, ʻōlelo kēia poʻe, kūʻai ka, ka ʻeke laiki, a, ka ʻeke, a, poi, Oh. ʻeke, a, palaoa. ʻEā. ʻO ia kēlā, lawa. E hoʻolako i ka hale. Nui ka iʻa, nui ka iʻa ka ʻāina. Ah, na e lawe ʻoukou i ka iʻa kekahi? Kekahi manawa, Ah, kekahi ʻeā. manawa. ʻEā. Inā nui ka iʻa, hopu nui, nui ka iʻa. ʻEā. Lawe mākou ka iʻa. Inā ʻaʻole nui, mālama ʻia na ʻoukou, na ka ʻohana paha. O, ka poʻe no ma lalo ka kahakai, a Ah. nāhelehele o kēlā iʻa a kēlā poʻe. Ma waena o lākou, ʻeā. He ʻohana paha ʻoukou a pau ma Keomuku? Ua pili ʻohana paha, pili? ʻAe. ʻEā. Ka mākou wahi, a ka poʻe hele mai ka mākou wahi no a Keakamahao, a Alakala, a ʻo kekahi manawa no ʻai pau aku. ʻEā, ʻeā. E, aia ko ʻoukou wahi noho ma uka aʻe o, ʻaʻole ma kahakai, ʻaʻole ma ka pili kai. ʻAʻole pili ka kahakai. E ma, mauka no. ʻAe. Mamake poʻe hele ma, ma o keaka. Nui ka keaka. So ʻo ia ka he wahi, wahi ʻākoakoa no ka poʻe o Keeaumoku. Ah, ʻo ia. Hele ma, hele mākou a Lahaina a kuʻu tūtū kona wahi a like me, me Oh. Kuʻu ʻaʻole tūtū. What? Makahanaloa? ʻO ia he. Pāpā. Yeah, auntie. Oh, he ʻanate ʻo ia. Oh, kaikuahine o kou pāpā. Ai ma Lahaina. Mai Lahaina. A kela, kela wahi, a like me mākou ka poʻe hele ma o a. He hale hoʻokipa kela. Ah, so iā ʻoukou i hele ai i Lahaina, hele nō i ka hale o ka ʻanate a kipa. Let me see. Makua, no, ʻo ia ka kupuna wahine o Kahoʻo, Kahoʻohalahala. Oh, oh, okay, pēlā ʻoukou i pili ai. ʻO ia ka pili. ʻO ia. Ke kumu kēlā. Okay. Ka ʻohana. ʻEā. No ka mea, ʻo Saul Kahoʻohalahala, he, he keiki hanauna ma kahi ʻano, keiki ʻohana. ʻAe. ʻEā. So, kēlā mau lā, ʻeā, but ʻaʻole ʻoe ma Keeaumoku kēlā manawa, ʻeā? ʻAe, ʻo nā Kīhei. Nā Kīhei, pili koke iā Keeaumoku? ʻAe. Oh, no laila, ua kamaʻāina ʻolua? I kēlā manawa ʻōpiopio, ua kamaʻāina ʻolua? Oh, yeah. Oh, no mai, mai, mai kinohi mai. Oh, okay. ʻO ia paha ke kumu i uē ai kona makua kāne. ʻOe, i. Kēlā manawa, hele ʻo ia a. Kilo ʻo ia. Kilo ʻo ia iā ʻoe. ʻO wai ka hānau mua o ʻolua? ʻO ia ala. Oh, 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 kahi manawa, yo. Kēia manawa. Yeah, kahi manawa. A i kēia manawa, koho wale. He ʻiʻini hoʻi. Eia lā. A, no laila, kamaʻāina ʻoe i kēia ʻano wahi o, o Keeaumoku. Keeaumoku, yeah. Me ke, ke, kēlā. Kēlā wahi. Yeah. Pehea ka nui o ka poʻe e noho ana ma laila? Ma kahi o ka haneli, o 200 paha? ʻElua haneli, no. I think maybe ʻehā. ʻEhā haneli. Inā, ʻEā. ʻEā. No, ʻeono haneli. ʻEono haneli. I kēlā manawa. I ka wā kahiko. I ka wā kahiko. A i kēlā manawa o, i kou wā ʻōpio, ʻehia kanaka i koe ma Keeaumoku? ʻAno nui i kou wā ʻōpio, he mau haneli ma Keeaumoku a nā Kīhei, ʻaʻole paha. He mau ʻohana wale nō. Kekahi. Yeah, kekahi mau ʻohana. A i kēia manawa, noho kekahi ma Keeaumoku i kēia mau lā? ʻAʻohe kanaka ma laila. A, ʻo ia, ma kahi e haʻalele a neʻe aku a. Neʻe Molokaʻi, la Maui a. Lanaʻi City kekahi. Hawaiʻi. ʻO ia. ʻO ia. A no wai kēlā ʻāina i kēia manawa? No Castle and Cooke kēlā wahi i kēia manawa? No, no nā ʻohana? Kekahi poʻe, kekahi poʻe. So paʻa kēlā. No ka mea, ma Honolulu lohe ʻia kahi manawa ua no Robinson ʻo Niʻihau a no Castle and Cooke ʻo Lānaʻi. ʻAʻole pēlā, ʻeā? No kekahi poʻe ʻohana nā ʻāpana o Lānaʻi nei. ʻEā. ʻIke, ʻike wau i kekahi o nā, nā inoa ma ʻaneʻi, akā ʻaʻole wau ʻike i hea lā ia mau wahi. So ke lohe wau ʻo Keeaumoku, oh, mahalo. ʻIke wau i kona wahi a kona ʻano kekahi. A nā kīhei pili koke o nā kīhei. A, ʻo ia. Kēia kīhei ma ʻaneʻi ma Lānaʻi. Nā kīhei. ʻO nā kīhei, ʻo ia. Yeah, ʻo ia ka ʻokoʻa. Ua huikau me kēlā kīhei ma Maui. Molokaʻi. Nā kīhei Molokaʻi. Aia kekahi ma laila, ʻo ia. I ko ʻolua wā ʻōpio, inā ua noho ʻoe kēlā ʻaoʻao huli aku iā Lahaina, he kamaʻāina ʻoe iā Lahaina, a pehea ʻo Molokaʻi, hele ʻoukou i Molokaʻi kaulaka kai paha? ʻEā. A ma ka waʻa hoʻi e hele ai ma kēlā. ʻIwe. ʻAe, ʻaʻole ʻoe hele, hoʻokahi manawa. ʻAe, uh, makaʻu ʻole. Nui. Ka nalu. Nui ka nalu. Ka ʻale kai. ʻAʻole ʻoe he wahine ʻau kai. ʻAʻole ʻoe ʻoluʻolu i ke kai. ʻAʻole au. E, e, I sick. I don't care. Polu ea, polu ea hoʻi. Pōniuniu a. Maʻi ʻo ia. ʻAue. Ah. Aloha ʻino. Pehea kēia mau lā, ʻAnakala? Hele nō ʻoe i ka lawaiʻa? Kēia mau. ʻAe, hele, ʻo, ʻo wau hele. Loa. ʻO wau hele ka lawaiʻa a i loko o ka hale kūʻai. ʻO ia ka. ʻO ia aʻe ka maʻalahi, ʻeā. E akamai nō hoʻi. Hele ʻoe me ka waʻa, kekahi manawa hele a Nele. kuai ka kakalina, nui ka kālā kakalina. Hele ʻoe a i waho, ʻoi mai, ʻaʻole, ʻaʻole ka iʻa, a hele ʻoe hale kūʻai, a Loaʻa mau. ka iʻa. A, loaʻa mau, ʻeā. ʻAʻohe hoka. Ua lohe wau ʻAnakala e pili ana kekahi kula ma Keʻaumoku a ʻanakē e ʻōlelo ana iā ʻoe, aia nō he kula i laila. ʻAʻole. A i ka wā kahiko, koʻu, koʻu māmā, and koʻu Ma ma mua loa. Ma mua loa no me ka kula. No, ʻo ia. Ma laila. Hoahānau. He kula hale pule paha? ʻAʻole paha. Kula. Yeah, hale, hale pule. Na ka hale pule mālama paha. Yeah, we have hale pule, but hale kula. ʻO ia. ʻO ia ka, a laila ua hoʻopau ʻia ma hope mai. O hoʻoneʻe ʻia i Lānaʻi City. Yeah. Kapa mau ʻia kēia wahi ʻo Lānaʻi City, o aia anei kekahi inoa ʻē aʻe no kēia wahi? ʻO Lānaʻi City hoʻi kona, no ka, i kou wā ʻōpio, hele mai paha i Koʻele, o hele mai i. ʻIke wau i Koʻele Yeah. ma mua. Ma nā wahi like ʻole i loko, i kēia manawa ʻano Hui ʻia kēlā mau wahi a Lānaʻi City ʻOe mai ka poʻe pipi, ke poʻe maneʻi a ʻōlelo mai a Lānaʻi City. Ma mua ʻike mākou Koʻele. Oh, ka inoa o kēia wahi. ʻO ia kahi noho o ka nui o nā kānaka ma kēia wahi, ma kēia ʻaoʻao. Kēlā manawa ka hale, ka hale kahiki a hana maneʻi nei. Yeah. ʻOi mai ka poʻe maneʻi nei a ʻōlelo mai a Lānaʻi City. ʻO ia lā, e pēlā i ulu ai kēia, ʻeā. ʻAʻole lākou maʻa ka inoa ʻo Koʻele a Keomuku a ʻike wau, pili paha kēia ka hana ma uka nei iā Kaumalapau, aia kēlā uapo ma Kaumalapau? ʻAe. ʻO ia ka. ʻO ia anei ka puana pololei ʻana, kēlā inoa, ʻo Kaumalapau? Kaumalapau. Yeah, ʻaʻole wau i ʻike inā ʻo Kaumalapau, Kauma... ʻAʻole, Kaumalapau. ʻEā, a he uapo kēlā mai ka wā ma mua loa o he... ʻAʻole, kēlā manawa, kēlā manawa. Kēlā manawa hana. Kūkulu ʻia kēlā wā. Ka hale kahiki, kēlā manawa. Oh, ma muli o ka hala kahiki, hana ʻia kēlā uapo ma Kaumalapau. He makemake wau hele nānā ʻike maka kēlā wahi o Kaumalapau. Hiki ke kalaiwa aku i laila? I laila ana kākou, ʻeā. Ua heluhelu au ka moʻolelo. Kēlā manawa, I think. Ka manawa i hoʻomaka ai ka hala kahiki. Ah, i. Ma mua i. Ma mua o Charlie Gay. ʻEā. A lawe kana a hala hiki o Manele. Oh, kēlā hono. Yeah, kēlā Manele. Yeah. Kahi o ka hōkele kēia mau lā. Yeah. ʻEā. Akā he, he wahi awa ko laila, ʻeā, he awa kū moku. Yeah. Hele mai ka moku ma waho a hele mai i loko me ka. Kēlā. Wā liʻiliʻi. ʻEā, ʻae, ʻae. ʻOi mai. A pae ma laila. ʻAe. Yeah. Ah, so na Charlie Gay i kūkulu kēlā uapo ma Kaumalapau. Nāna paha, a. I think Dole, I think. Oh, na Dole, ma hope mai. Kēlā. Yeah, Dole. Kaumalapau. Oh, yeah, Yeah, Dole. na Dole. So kēia manawa, ʻo ia ka uapo nui ma Lānaʻi nei. Yeah. Well, he aha kāu e ʻōlelo nei? Ua kokoke ka hola. Kokoke? ʻElua minuke paha i koe. Well, eia lā, inā hoʻokū kākou, yeah, ma mua o ka hoʻopaʻa ʻana i kēia hola, ka hoʻopiha ʻana i ka hola holoʻokoʻa, he wahi ʻōlelo paha kā ʻolua e ʻōlelo aku ai i ka poʻe ma Hawaiʻi, ma Kauaʻi, ma he aha lā, Oʻahu, ma Molokaʻi? He wahi ʻōlelo aloha paha kāu e ʻanakala? He wahi. Aloha. ʻO ia kāu ʻōlelo nui iā lākou. A pehea ʻoe? Nui, nui kou poʻe hoa ma nā ʻāina ʻē? Aloha. ʻO ia, ua aloha hoʻi iā ʻolua. E mahalo i ka, ke Ke kipa ʻana mai ma ka hale nei, e naʻe, na ʻolua e hoʻokipa nei iā mākou ʻekolu ma Lānaʻi nei, na mākou ʻekolu e hoʻokipa iā ʻolua ma ka hale nei. A na ʻoukou ka poʻe hoʻolohe e hoʻokipa mai iā mākou ʻelima ma ko ʻoukou lekiō. ʻO ia ka, ka mea maikaʻi. A mahalo. A mahalo hou iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo i ka papahana. A kū kēia hola. Aloha. Aloha. Ua lohe iho nei ʻoukou i ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi i hoʻopaʻa ʻē ʻia ma ka mokupuni ʻo Lānaʻi i loko o ka mahina ʻo Iune. Mahalo nui loa iā ʻAnakala Sam Kaʻupuiki, ʻAnakē Elaine Kaʻupuiki, Lika Moon, pū nō me ko Lānaʻi no ka hoʻokipa ʻana mai. This is the end of Hawaiian Tape, HV24, Reel 495.